Assalamualaikum semuanya, jumpa lagi bersama aku Jahura. Di video kali ini aku bakalan kasih tahu ke kalian tutorial mendownload 20 sound effect bebas copyright dan gratis. Dan di sini juga aku bakalan kasih tahu ke kalian apa aja aplikasi yang harus kalian butuhkan dan bagaimana cara memasukkan potongan-potongan lagu tadi ke dalam video. So, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like video ini, subscribe bagi yang belum subscribe, dan nyalain lonceng notifikasinya biar kalian gak ketinggalan video dari aku. Dan jangan lupa juga follow Instagram aku di sini. Oke deh, penasaran, langsung aja kita ke videonya. Nah, kita sudah ada di tampilan YouTube aku ini, tampilannya melalui aplikasi YouTube ya guys. Nah, kalau kalian mau mendownload 20 sound effect terpopuler gratis bebas copyright, itu aku udah upload kan 3 hari yang lalu. Kalian langsung aja pilih tanda titik 3 itu. Nah, terus kalian klik bagikan, lalu kalian pilih salin link. Oke, setelah itu kita buka Google atau Mozilla atau apa deh, pokoknya aplikasi yang kayak browser apa deh yang bisa membuka. Kita klik YouTube downloader. Nah, itu kan ada tulisannya udah YouTube downloader, kita klik. Nah, di dalam YouTube downloader ini ada YouTube converter dan downloader, ada pengunduhan YouTube online gratis, kemudian banyak pilihannya di bawah. Nah, kita langsung aja pilih yang pertama, YouTube Converter dan Downloader, convert to MP4, MP3 dan AV. Kita klik. Nah, ini tampilannya guys. Jadi link yang udah kita copy, kita paste, langsung kita paste. Dan sebelum kita klik start, kita harus ganti dulu formatnya menjadi MP3. Karena kalau MP4 itu kan dia itu audio visual berbentuk video. Nah, kita kan cuma membutuhkan musiknya, jadi kita klik MP3 untuk mendapatkan musiknya saja. Lalu kita klik start. Kita tunggu deh sampai 100%. Dan ini prosesnya cepat banget guys, nggak lama, nggak sampai 1 menit. Nah, udah kan? Kemudian di situ ada tampilan lagi download dan convert again. Lalu kita pilih download karena tampilan ini hanya untuk memastikan apakah benar ini video yang bakalan kita guys. Nah, kan kayak selalu ada iklan gitu, aku nggak suka juga. Nah, ini sudah terdownload 20 sound effect terpopuler. Kita buka, terdownload ya. Nah, udah kan, ini udah berupa musik guys. Jadi kemudian kalian juga harus membutuhkan aplikasi pemotong lagu untuk memisahkan efek-efek tersebut biar mudah untuk memasukkan ke dalam video YouTube kalian. Nah, di sini aku menggunakan audio MP3 editor ini. Nah, langsung kita pilih pangkas audio. Karena bagi aku ini aplikasinya sangat mudah banget guys. Sangat mudah. Dan ini ada di Play Store dan iOS juga ada. Nah, itu kan ada 20 sound effect terpopuler gratis, kita pilih. Nah, kita buka ya. Nah, lalu kita geser aja guys kayak gini. Nah, itu pas kan? Karena di sini udah kayak ada tanda-tandanya gitu loh guys, kayak per baris itu sudah ada kayak tandanya. Jadi kita gampang untuk memotongnya. Kita klik pangkas,
lalu kita beri nama untuk mempermudah. Kali ini kan nama sound effect pertamanya aku namain punch, jadi kita tulis aja punch, kita klik OK. Ya, kita pilih karena aku udah pernah nyimpan ini ya. Kayak gitu guys, terus kalian lakukan aja seperti tadi, sound effect seperti tadi, lakukan aja sampai selesai. Nah, ini kita sudah ada di dalam tampilan aplikasi KineMaster. Nah, langsung aja kita pilih video yang mau kita edit. Contohnya ini ya, misalnya ini kita pilih checklist, kemudian kita masukkan efeknya yang udah kita download tadi. Ini misalnya aku masukin apa ya, ini ya, oke. Nah, kayak gitu guys. Jadi kan tadi kan udah kita potong-potong tuh lagunya. Nah, jadi tinggal kita masukkan. Misalnya kita ngambil di sini, misalnya kita di sini, kita masukkan audio maksudnya ya. Aduh, salah deh. Mana tuh? Nah, misalnya kita pilih ini ya, coba kita tes. Assalamualaikum semuanya, jumpa lagi bersama aku Jahura di Nah, segitu dulu ya guys tutorial dari aku. Buat kalian yang masih bingung, bisa aja komen di bawah. Dan jangan lupa subscribe channel aku, biar aku bisa semangat bikin video-videonya. Nah, itu tadi tutorial mendownload 20 sound effect lagu dan bagaimana cara masukkannya ke dalam video. Semoga bermanfaat bagi kalian, dan jangan lupa like video ini, subscribe bagi yang belum subscribe, dan juga share video ini ke sosial media yang kalian punya. See you on my next video. Assalamualaikum.